Hai guys, balik lagi bersama aku Iga. Jadi kali ini aku bakal ngasih tahu kalian gimana caranya ngobatin kucing yang lagi sakit batuk parah. Kebetulan ini terjadi pada kucingku sendiri. Beberapa hari yang lalu kucingku sakit batuk. Batuknya sampai sesak napas kayak asma gitu. Kalau batuk sampai keluar air kencingnya. Sama kayak keluar BAB. Udah gitu kayak diare yang baunya sangat menyengat. Pantatnya hampir tidak pernah kering sama sekali. Badannya sampai lemas, kayak dehidrasi. Udah gitu dia nggak mau makan dan minum. Aku nggak akan bawa ke dokter dulu. Aku akan coba dengan obat-obatan ini. Obat yang aku siapin antibiotik, obat batuk, sama vitamin. Vitaminnya aku pakai Imbo sirup. Tapi karena kucingku lagi diare juga, jadi aku pakai makanan keringnya dulu, aku tumbuk. Terus kita encerin dengan air hangat. Sengaja aku bikin yang encer banget. Karena kucingku untuk nelen juga masih susah. Nah, terus untuk obatnya, aku langsung campurkan saja antara antibiotik, obat batuk, sama vitaminnya. Antibiotik yang 500 mg aku haluskan lalu dibagi 8. Untuk obat batuknya aku kasih 4 tetes. Vitamin imbosnya aku kasih setengah sendok teh. Sebelum dikasih obat, kita suapin makanannya dulu. Baru dilanjutkan obatnya. Satu hari kasih obatnya 3 kali ya. Per 8 jam. Hari pertama sampai hari ketiga, kucingku kalau dikasih obat, suka mengeluarkan lendir. Tapi nggak apa-apa, yang penting obatnya udah masuk. Karena dia lemas, aku kasih Oralik juga. Setelah 3 hari, ada perkembangan. Kesehatan kucingku membaik. Walaupun dia batuk masih keluar kencing, tapi tidak seperti kemarin-kemarin sebelum diobati. Ini batuknya sudah mulai jarang dan kencingnya udah mulai sedikit. Mau nggak mau ya jadi agak repot bersihinnya karena dia masih suka kencing-kencing. Paling kita bersihinnya pakai tisu kering sama tisu basah dulu, jangan dimandiin kucingnya. Soalnya kalau dimandiin takut kedinginan. Nanti malah nggak sembuh-sembuh. Sementara lantainya dilap pakai tisu dulu. Abis itu aku langsung pel pakai Baik Clean. Biar kumannya nggak nular ke kucingku yang lain. Aku udah agak tenang. Karena di hari ketiga dahaknya sudah tinggal sedikit. Terus kucingku biasanya habis batuk, suka kayak sesak napas gitu. Tapi hari ketiga ini dia udah nggak sesak napas. Dan yang di mulut juga dahaknya udah nggak begitu banyak. Ini pengobatan hari yang keempat. Di hari yang keempat ini, obat dan persiapan lainnya masih sama seperti hari pertama sampai hari ketiga. Tapi di hari keempat ini, kucingku kalau habis dikasih obat sudah tidak mengeluarkan lendir lagi dari mulutnya. Dan disuapinya sudah lebih mudah. Masih obatnya masih tetap sehari 3 kali ya guys.
Tidurnya juga sudah lebih nyenyak. Alhamdulillah hari kelima udah mau makan sendiri. Aku coba kasih makanan basah dulu. Makanan basahnya aku pakai yang untuk kitten dulu, biar masih agak halus. Ini masih hari kelima, siang sama sorenya aku kasih makan yang agak kasar. Jadi aku pakai makanan basah yang tadi aku campur sama tempe, biar nggak langsung kaget pencernaannya. Udah mulai lahap kan makannya? Hari ke-6 pagi aku coba kasih makan keringnya, dia udah mau. Alhamdulillah makannya udah makin lahap. Yeay, dia udah sehat, udah mau main lagi. Jadi gitu guys, kalau misalkan kucing kita lagi sakit, kita coba obatin dulu di rumah. Yang penting kita jangan panik dan harus sabar ngurusinnya.